Si, e aña aki nos ta celebrando su di 23 edicion, na unda cu e festival a nace despues cu den feliz memoria meneer Harry Cruz no tabata por a acapara tur dos festival, na unda cu el a acerca Centro di Bario Tanki Leendert, na unda cu nos a lanta Comision Promove Cultura, y for di 2002 e festival a bira algo di infantil juvenil riba su mes, na unda cu nos ta celebrando su di 23 edicion. Festival e aña aki a contribui un total di 35 participante y 11 agrupacion musical. Nos ta mira un crecemento di aña pasa. Aña pasa tin 28 participante, aña aki nos tin 35, dus nos a subi cu 7 participante. Bo ta mira cu tambe cu e temporada di carnaval caba mas trempan, e musiconan mayor tin mas tempo pa prepara pa loke ta e festival di Himno di Bandera. Awe nos a trek lot na unda cu ta Setar Cero Blanco, na unda cu permiti mi na pasa riba e agrupacion. Nos tin banda numero 1, Hunto Mane Un Famia, number 2, Tipico Colegio Arubano, number 3, Grupo Melodia, number 4, Sabor Criollo, number 5, Grupo Rejoice, number 6, Shine Music, number 7, Tipico School di Musica Rufo Wever, number 8, Alma Folclorico, number 9, Dinova, number 10, Encura, number 11, Awari. Festival tambe ta cuminsa pa 5 y mei diabierna na Carnival Village. Nos ta cuminsa cu un show. Nos ta cuminsa cu un show di caha orgel, dor di Arthur Kelly, cu su caha di orgel yama Olga. Nos ta sigui pa un show di steel pan pa Rigel Kock, cu ta conoci pa su banda Touch of Steel. Y despues, pa 6 or y mei, e prome banda ta cuminsa cu su cancion di prueba y nos ta calcula cu pa un 1 or y mei e festival ta termina. So menciona cu riba Carnival Village tambe tin un total di 40 tent di cuminda, artesania local, cosnan dushi, Kids Corner, Expo di ATA, Expo di Bon Comun, di parti di gobierno y sigur cu si, hunto cu Setar tambe, festival tambe regala na loke ta tur participantenan, hendenan cu tambe bin articulonan di apoyo pa asina nos por crece e festival. Sigur cu si wak nos a nos a conoce cambio di festival pa hopi aña. El a cuminsa na Centro di Bario Tanki Leendert, el a bay despues Plaza Linear Park, Plaza Turismo, despues nos pe ultimo 10 aña nos tabata riba Plaza Betico. Awor yega un ora pa, ok, un cambio nobo, nos ta sostene gobierno, nos ta sostene Departamento di Cultura, a nos ta pa engrandece e cultura y nos cultura ta full Aruba. Pa e motibo nos ta di acuerdo cu e cambio aki. Obviamente nos ta bay wak con e ta bay, si e ta bay bon, ok, nos ta sigui asina, si nos mira cu e ta contratiempo cu personanan ta bisa ta mucho leu y no lo a yena manera cu nos lo kier, ta yega na momento pa evalua si esaki ta posibel of no, pero nos di parti di Comision Promove Cultura hunto cu Jessica di parti di Festival di Adulto, sigur cu si nos tambe aprovecha di oportunidad aki y e ta pone nos tambe expande e festival di un parti cu nunca e tabata. Anto, sigur cu si, pa nos ta un experiencia nobo, pero nos ta cla pa bay. Si, pa Setar, ja, semper ta un orguyo pa aporta na loke ta nos festival cultural. Y sin laga afo aki tambe nos ta parti di festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera, pa ambos infantil, juvenil, como tambe adulto. Oh, bastante aña, bastante aña nos tin ta sponsor. Pa nos semper ta importante pa nos duna back, vooral e parti cultural di Aruba. Y nos ta hopi envolvi den esaki tambe durante henter aña. Ja, e festival aki sowieso nos ta contribui cu loke ta premio, loke ta aporte financiero y tambe pa e parti di conexion, pa asina tur cos por cana smooth durante e festival. Di parti di Setar, nos kier invita e pueblo di Aruba completo pa bishita e festival na Carnival Village y pa nos bin hunto asina disfruta di e festival y tambe disfruta di loke ta nos cultura, nos identidad y loke ta di nos. Aña aki ta nos di 29 festival dedica na Aruba su himno y bandera. Nos ta den categoria adulto. Preparacion a cuminsa trempan, nos a cuminsa for di december cu algun preparacion y nos ta contento, nos a yega 11 agrupacion y nos tin 17 cantante. Nos tin dos categoria desde aña pasa. Nos tin un categoria extra, cu ta categoria di tipico den festival, kiermen e aña aki tambe e di 2 aña di e categoria tipico tambe cu ta den festival. Un solo anochi, dos categoria.